Tuzan chungkhar zarh a zan linak Pathian bia i ruahṭi dingah caan ṭha ka hmuh caah ka lung aa lawm i Pathian min zong ka thangṭhat. Baibal ca rel ding kaa thimmi Biakam Thar chungah Kuatkhat Timote dal nga caang riatnak hmasa ka rel lai. Kuatkhat Timote dal nga caang riatnak. Mi pakhatkhat nih a rualchan kha a zohkhenh hna lo ahcun, cun cu nak hmanh in biapi deuh a simi cu a innchungkhar kha a zohkhenh hna lo ahcun amah cu zumhnak a hlawmi Pathian a zum lomi nak hmanh in a ṭha lo deuhmi a si. Cucu Biakam Thar chungah, Biakam Hlun chungah Phungthluk bia dal 20 le dal 7 caang riatnak, Phungthluk bia dal 20 le dal 7 caang riatnak, a inn in a tlaumi pa cu a bu in a tlaumi va bantuk a si. A inn in a tlaumi pa cu a bu in a tlaumi va bantuk a si ti hi nihin chungkhar zarh a zanlinak thawngṭha ah chim ding kaa thimmi cathiang a si. Rianṭuantu cungah tampi kaa lawm. Ka fale CE department nan cung zongah kaa lawm i cu hlan ah cun December nikhat in ni 25 kar hi Zion Tipil Khrihfabu nih hika biakinn a cunglei khaan te khin dei hlan in thawngṭha chim hi nan ka fial ve tawn i keimah le sehcawngtu hi dei hlan ah kan pahnih te lawng hi kan i tong tawn. Mi i thawt cingling ah he tiah aho pakhat ngaitu zong um lo i khua ka ruahmi cu zeitik dah Zion pulpit cung te hin thawngṭha ka chim ve te hnga ti hi keimah tein saduh ka rak that tawn. Dei hlan ho mi um lo lawng ah maw thawngṭha ka chim lai, ni ni khat khat cu pulpit cung ka phan ve te ko lai ti kha kaa zuam i nanmah zong nih nan ka dawt i tutan ah khika a hnulei seh khaan lawng si ti loin tu cu nan pulpit cung tein thawngṭha chimnak caan ṭha ka ngeihmi hrimhrim i tampi ka lung aa lawm i inn in a rak ngaimi lawng si loin a sunlawi khunnak cu ramchung ramleng atu cu pehtlaihnak a ṭhat chin tikah tangka tampi dih heu in online in a rak ngaimi zong nan um ka hmuh tikah hin ka lung aa lawmh khunnak a si. Chungkhar zarh a si bantukin chungkhar he pehtlaimi tete thawngṭha kan hun i hrawm hna lai. Kan Bible ca chung Genesis dal sarih caang khat kan zoh si ahcun ahote innchungkhar dah kan hmuh hna kan vun zoh hmanh lai. Bawipa nih Noah cu a thawh i, na innchungkhar dihlak he lawng chungah cun lut tuah. Nangmah lawnglawng hi atu mi hna lakah hin ka lung a ka tongmi na si, ti. Vawleicung sualnak kha Bawipa Pathian nih ti in ṭawl a timh tikah Noah le innchungkhar kha rian a fial hna i annih zong nih a nawl an ngaih i cuticun an innchungkhar dihlak kha lawng chungah lut tuah u tiah Noah kha a fial i nangmah lawnglawng hi atu mi hna lakah ka lung a ka tong bikmi minung na si tiah Noah cu a ti. Nu le pa, u le nau, ruat tuah usih. Atu minung hna lakah a ti bantuk hin atu lio coronavirus a tlun ruangah mi cheukhat cu kan i pumh lonak hi zarh 30 le zarh thum a si cang. Tu zarh hin zarh 30 le zarh thum a tling cang lai. A cheukhat cu pumh lo tu hi kan i ziak deuh cang. Ruat hmanh usih, Khrihfa kan nun ah cu bantuk hna lak in atu hi Bawipa nih a kan ngiat ziar i. Kha chan i minung hna liangluang lakah Noah nangmah lawnglawng hi ka lung a ka tongmi na si ti bantukin nihin ni ah Zion member 500 600 lakah hin aho innchungkhar nih dah Bawipa lung hi kan ton hnga ti hi minung nih cun thim awk kan ṭha lai lo. Bawipa nih cun atu hi a kan thim, a kan hngalh ko lai. Cucaah chungkhar ningin khamhnak hmuh, chungkhar ningin lawng chung luh, chungkhar ningin luatnak a hmumi hi Zion member ah a tam bik kan Hakha khua chungah kan Lai minung lakah hun thim siseh law, ah lawng chung hmanh ah Zion an i tlum lai lo bang hun ti awk tiangin aho in chungkhar hi dah um kun hna seh, ka lawng sakmi ah an i tlum deuh lo ti hnon awk hmanh ah khin hun i harh ngai ding khin nihin ni a chungkhar in thim ding hun tam u si law ti ka duh ngai ngai. Cucu a pakhatnak ah chungkhar ningin a luatmi hna Noah te innchungkhar hi i cawn ve hna u si tiah a pakhatnak ah chim ka duh. A pahnihnak ah Joshua 24 relnak 15, Joshua 24 relnak 15 kan zoh tikah Amor mi pathian hna dah nan i thim lai? Kei le ka innchungkhar tu nih cun Bawipa kha kan biak ko lai tiah a ti kha. Hika zong hin innchungkhar ningin Pathian a biami innchungkhar kan hmuh hna. Hla zongah kei le ka innchungkhar dihlak nih cun Bawipa rian lawng kan ṭuan zungzal cang lai tiah mah hla hi CCOC chan maw si maw a phuahtu le vei cu ka cing ti lo i he tiah kan ngakchiat lio ah an kan sakpi tawn. Cu bantukin nihin ni voi tampi cu Khrihfa innchungkhar ah ka pa pei pastor si ko cu, ka nu pei nu upa si ko cu, kei thamtham tiah kan fale mino tampi Pathian he i pehtlaihnak ah hin ka pa Khrihfa upa si, ka pa pastor si, ka nu pastor si, ka nu nubu upa si, kei thamtham cu ti zong hi kan hmang tawn. Cun nu le pa zong nih kan fale lawng kha mino sinah pum i peu, pum i peu, khuaya kai u ti bantuk fale lawng kha forh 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 riangmang i mah vial dai tein Pathian ah kei ka sign lo, ka tar cang hei ti phun khin um kan hmang. Sinain atu chungkhar pahnih kan hun zohmi hna Noah te le Joshua te in chungkhar zoh tikah an innchungkhar ning tein Pathian a biami, Pathian he aa pehtlaimi innchungkhar kong kha kan hmuh. Cun a pathumnak ah Samuel ukhnihnak, Samuel ukhnihnak dal thum caang khatnak, Saul innchungkhar le David innchungkhar karlak ah khan i dohnak saupi a um. David cu a ṭhawng chin lengmang i sihmanhsehlaw Saul innchungkhar cu an der chin lengmang. Nihin ni ah nang a ṭhawng lei innchungkhar man a si, a der lei innchungkhar dah? Hi kan chungkhar pahnih aa domi an um. Saul cu kan theih bantukin Bawipa nih a thimmi auhmi si. Thlarau ṭhawnnak in a khahter. Sihmanhsehlaw Bawipa nih tuah timi nawlbia kha tuah ti loin amah duhmi kha a tuah tikah a chung i thlarau ummi tiang khan a lakpiak i a ṭhialpiak ti kan hmuh. Cu ruangah David te innchungkhar he i dohnak a chuah tikah Saul le innchungkhar cu an der chin thluahmah i David le innchungkhar cu an ṭhawng chin lengmang a ti. Nihin ni ah nang le kei tah chungkhar in zeimaw i dohnak um ve sehlaw a sunglei chungkhar maw kan si hnga? A awng lei a teitu le innchungkhar dah. Cucaah Pathian nih umpimi hna innchungkhar cu a der lei an si bal lai lo i a ṭhawng lei kan si ko lai ti hi ka Samuel uk hnihnak dal thum caang khat zongah chungkhar ningin ṭhawnnak le dernak kha kan hmuh khawh. Cun chungkhar ningin Biakam Thar chungah lamkaltu dal nga kan zoh tikah Ananias le Safira te nupa innchungkhar kong kan hmuh. An lohmun an zuar tikah Pathian hmai chuahpi ding kha a dihlak chuahpi loin thuhmi an ngei ai. Cu vialte cu Bawipa nih a theih dih, a hmuh dih, pheh khawh si lo. Cu tikah a tanglei kan vun rel a si ahcun an thil ngeihmi pakhat kha an zuar i a nupi theih tein a man tangka a cheu cu an i chiah i a cheu cu lamkaltu hna sinah khan an rak put. A cheu lawng kha an rak put. Thuhmi an ngei. A cunglei te ah a nupi theih tein a ti caah an nupa lungtling tein kha a hmaan lomi nunzia kha an tuah. Cu tikah an nuva tein a tanglei kan vun rel dih cun a sau tuk lai caah an nupa tein fawinak in an thi. Thil ṭhalo lungkhat tein an tuah ruangah an nupa tein an thi ti kan hmuh. Cun Biakam Hlun chungah vun kir ṭhan u silaw pumpak Zahan zan ah Dr. Siang Chin Tial nih a chimmi ah Lot nupi kha ka chim te lai tiah kaa ruat ve nain amah nih a ka chim kan i anmah nu le nu ṭhat lonak kong an i chim i a ṭha deuh ma kha tuzan hin keimah nih chim ning law nu a kan nek e nu ṭhat lonak lawng te chim e tiah vei nu pawl nan zai sual hnga i vei amah tein nu ṭhat lonak Job nupi kong kha a chim i ka lungtling ngai ka thilrit pakhat a ka chawn. Pakhat te a chim lomi ka vun char tak lai. Lot nupi Bawipa Pathian nih hmailei ah a hruai cuahmah lio hna ah ahohmanh hnulei zoh lo ding tiah timi kha khoi hnulei cu vun zoh tuah ning a ti tikah cite tung ah a cang kha. Ruat tuah usih. Hlan chan bantukin thil ṭhalo kan tuah tikah Ananias le Sapphira te nupa bantukin thih colh Lot nupi bantukin cite tungah can colh ti hi siseh law atu hi kan fale ngakṭah an tam tuk cang lai. Nu le pa kan dirhmun a hmaan lo tuk tikah Ananias le Sapphira bantukin thih colh bak siseh law kan fale tete hi zaangfah an si lai ning cu zei hngal lo tete chiaṭha thleidannak hngal rih lomi kan thih takmi hna an tam tuk lai. Cawm tu zong kan hmu kho lai lo. Ho zong nih an kan cawm cawk lai lo. Kan van a ṭhat ning hlan bantuk a si lo hi. Tung a can colh bantukin nihin ni a nu le hna hursau biaduh le mipar ngei vialte khi ei va ngei ko mi nih nungak thiam in aa lami hei ti bantuk cite tungah can colh siseh law Lan sung hrawng hrang i siṭal nawn kaa chawh lio ah ka zohmi pawl kha keimah hi paza dawk ka si pah ve lam naih te belte ka hnar he ngan deuh se lang hlat nawn cun paza bak ka si cu tu video chung nan ka zoh zong hin a siṭal pah nan ka ti dih ko lai naih te nan ka zoh belte hin miphun dang deuh ka si ca si Lan sung hrawng nan i chawh hrawng hrang ah khin siṭal nawn tein vun kal ning law zei nan cycle cit bun maw nan fapawi bu pin maw a lam ah pa cu khoika rami na si hnga tiah mi uar bantuk phun khin vun ka zoh u law ci te tung a lan sungah khin Zion nu tung pa dik nan i can hnga. Tu hi pahmei Zion ah tampi an um cang hnga. Hlan bantuk i thil ṭhalo kan ruah le thil ṭhalo kan zoh le thil ṭhalo kan tuah ruangah direct i thih colh kan si lomi hi kan van a ṭha tuk, kan van a ṭha tuk. Rom dal hnih chung ah zeidah kan hmuh? Rom dal hnih caang li a zaangfahnak a nganmi le a lungsaunak le a thinfualnak zong zeirel loin um hlah. Pathian nih na cung i zaangfahnak a ngeih cu i ngaihchih seh ti aan duh caah a si ti cu na hngalh ko ṭung kha. Nihin ni voi tampi kei cu ka sual ko na ne, zu ka ding ko na ne, ka dam e, ka paw zong fak lo e tiah he kan ti lengmang. Hika Romdal hnih caang li chungah a zaangfahnak, a nganmi le a lungsaunak le a thinfualnak zeirel lo in um hlah. Hiti Bawipa nih aan zaangfah le aan nunter le aan luatter cu i ngaihchih seh ti aan duh caah a si. Nihin ah hin nang tah na nun ah ngaihchih ding na ngei maw? Cucaah kan sual buin, kan ṭhat lo buin, nihin ni tiang kan nun kan dam Pathian nih kan nun a kan zuah rihmi hi i ngaihchih seh ti aan duh caah a si tiah kan hmuh. HBA mino secretary ka ṭuan lio ah khan hla fung lei thum ka phuah. Chungkhar kong lawng te si. Chungkhar nu le va dawtnak, u le nau ṭa le far dawtnak ti vialte hla kha si. Atu bantuk DVD um rih lo. Cassette khuai te chan khi si. Mino nih cassette khuai in an ka chuah piak timh i EC ah meeting kan ceih. Hoi a hla phuahmi cu a sullam hoi hna Pathian thangṭhatnak si loin innchungkhar nuam si na duh maw timi cu a hla phuahmi cu hun chuahpi tuah u an ti. Ka hla phuahmi kha fungkhat hnu fungkhat ka hun rel i fungkhat ah aa telmi cu Jesuh he lawng cun hi vawlei nunnak hi kei ka caah lawmhnak a tling kho lo timi aa tel lai. Makha kan u le nih an an ngaih i an lungtling lo. Aziah Jesuh he hnangamnak um lo timi cu khuai ah na chuah kho lo, a bia thleng an ka ti. Ah kha nu le pa hna hla timi cu nihin ni ah zeitluk hmanh in Jesuh Khrih kan ngei tiah ti u law nupi nih biakinn dang ah va nih biakinn dang ah fale nih biakinn dang ah ti khin innchungkhar khi bu tam tuk i kan i ṭhen i zarhpi zing pumh kal a caan te kal caan a zat te hna kan biakinn lam te hna aa dang Jesuh Khrih he cun kan kal cio ko nain innchungkhar nu le va le pa le fa kha khi mah le bu cio ah kan i ṭhen dih cun mah kha lawmhnak a um lo tiah ka ti ṭung lo, lawmhnak a tling kho lo tiah pei ka ti hi tiah ka hun chim i ah cu si ahcun kannih cu hla phuah kan thiam lo caah hmaan ko, mah cu ti na phuah ning te cun khuai chuah ko u an ka ti. Nihin ni mi tampi innchungkhar ah hin Jesuh Khrih nih mi tam tuk a kan ṭhen. Mi cheukhat hawi hna cu ka nupi hi piantharnak hnga lo tiah thla an cam ti kan theih. Ruat tuah usih khah. Nu piangthar hi kan celh hna lo tiah timi zong an um. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in va piangthar zong ka va hi piangthar sual hlah seh hei ti bantuk te hna zong hi Laimi kan nun ah bia a hun um pah lengmang. Cucaah nihin ni ah kannih cu kan chung ummi Jesuh Khrih hi kan innchungkhar lawmhtertu, kan innchungkhar hnangamtertu, aa huami mi dawttertu siseh law ti hi ka duh ngaingai. Kan fanu kan fapa hna nan hung cuza. Keimah ka tlanval ka te hin nungak pakhat nih ca ka kuat. Aw amah nih ka kua hmasa lo kan nih lio chan cu cakuat te khi i pek si kaw kan duh zei zei ti hrawng hrang hi kan i kuai ca tawi te a ka leh. Mah cucu ka lawm tuk i atu bantuk electric um lo phadawng dan um lo lai lei cu meifar ka pa hi dah mei a rak ngei i ka pa aa hngilh hnu khin a dah mei chantling tangah thli tein ka va zuh i ka puan lu ka khui mah nungak cakuat cu he ka rel cia kha dah mei ka pa dah mei dawng dihlak in ka rak rel. Mah cakuat te zong cu ka nu le ka pa nih an hmuh sual lai tiah ka thuh. Chim ka duhmi cu pa le fa, nu le fa hna khi kan miduh kan i chim ngam lo. Ka miduh a ka theih sual lai ka pa nih kan ti. Mah kha hrimhrim kha tuchan fa le nau nih ngei hlah u ti ka duh. Vei mah chungkhar hla hi hniang hniang le tlem tlem min than liu ka te kha si ko an pahnih ka sakter hna lai tin hniang hniang kha zeidik aa rak i manh deuh lo i atu aw tha tlem tlem nih hin fung fung ruk hrawng a rak ka sak piak. Hi hniang hniang khuai vun chuah ahcun khuai hnin kaa cawk ka rak uar tuk i khuai khat a tik tikah khuai khat a rawh tikah khuai khat i ka hman te lai ka ti. Ka fale video kan zoh i hniang hniang khi ka darling si khi ka ti hna i eh ngakchia kan ti cu ka pa darling ka pa darling ti an ti. Zei darling le darling a sullam zong kha hngal hna hlah kaw mah cun ka fale cun ngakchia tein Naih te khin kan um i atu tiang hi fapa pahnih fanu pakhat ka ngei atu an darling ka theih dih hna khi cu kan i chim thluahmah. Mah cu ti cun nu le pa le fale hi naih tein um ding si. Thuhphetmi ngeih ding si lo. Ka pa nih ka hmu hlah seh, ka nu nih ka hmu hlah seh, e ka fale nih ka hmu hna hlah seh ti bantuk nun zehdawh lo kha innchungkhar hrimhrim ah umter lo ding si. Cucaah nihin ni tuzan caan ah chungkhar a biapit zia ka fanau pawl keimah hlan ah thawngṭha tampi an kan chimh i ka chim ve te lai te ka timi point kha point hnih te zong um i kha vialte kha an chim cia si caah tuzan ah ka nolh hlei ti lai lo. Ka naupa USA ummi nih naite ah thawngṭha a chim i ka ngai a chimmi pakhat cu keimah ka nun tein Pathian ka biak ka zumh lawng si loin a ti. Pakhat a vun pehmi cu ka u hi pastor a si caah hawinak in Pathian hi ka naih deuh ding si. Hawi nih kuak an zuk zongah kuak ka zuk ahcun e a u cungpi pa pastor nau nih kuak a zuk ka ha sen tlei tlui in kunya ka khai ahcun a u pastor sinain a nau nih kunya khai hia an ka ti lai ti ka ruat a ti. Zu ka din chinchin ahcun pastor nau nih ee tiah ka u a theimi nih vei an kan nek tuk lai. Mah cucaah cun kuak hi ka duh tuk ko, kunya hi ka duh tuk ko, zu zong ka duh tuk ko. Sihmanhsehlaw kha vialte kha keimah le Pathian kan i pehtlaihnak lawng si loin ka u pastor a si ruangah mah cu tiang cun kaa sum tiah online in a thawngṭha chim ka ngai i lunglawmhnak ca zong ka hei kuat. Kha nihin ah inn in loudspeaker in siseh, cun TV channel in siseh, online Zion Baptist Church page in siseh, a rak ngaimi vialte mah cu kan unau kan i fak kha si loin ka nau nih mah kha tluk tiang kan ka theih lomi in a thli tein hi kum 50 le kum 2 ka si cang. Pathian rian ka ṭuannak kum 20 le kum 5 si. Kei ka nau hi amah tein dara zu din lo sawsawh ti na lakah keimah a u pastor ka si ruangah mah cu tluk tiang cun sumnak a rak ngei ziar. Mah bantuk cun nannih zong nan innchungkhar ah ka nu pei pastor si ko cu, ka pa pei pastor si ko cu, ka fa pei pastor si ko cu, kannih nu le pa thamtham cu tiah i ti hrimhrim loin Pathian kan zoh buin kan innchungkhar kha atu ka nau nih a ka hmuh bantuk khin pakhat le pakhat hi i thlasak hna usih law, i hmaizah hna usih law, i upat hna usih law, kan chungkhar hi zeitluk in dah a dam hnga ti ka ruat ngaingai. Nu le va pan hi aa rem kho lomi a buai zungzal mi an um rua. Mah cucu pastor pa pakhat sinah an pa a va kal i zeitindah kan i dawt khawh hnga ti siah nupi fak na thiam maw ti. A mi fak ka hmang bal lo a ti. E kha sicun tuzan va ṭin law ala kan nu tuzan na meh kio cu thaw tuk ti law a ni thluahmah lai ma khan cu nan i nuam tuk lai ti. A ṭin le cangka te zan rian hun tuah i meh cu hun ei i ala kan nu voi dang meh kan ei tawn mi sinan atu zan na meh kio cu a thaw khun e vun ti. Ti hang suahnak dar ke a luah karo vun tuk. Ha ya mah tluk kan nu kan fak kan fak i ma cun na ka tuk ti. Na mui he kum cet liang luang kan um ṭia voi khat tal faknak bia na chim maw? Atu zan kan inn panu nih a kan coihmi na hei hmuh. Mah cu kan inn panu nih meh a kan coihmi na hei hmuh thawngin serhsat in na ka ti ti si ai. Kha. Aa ton sual ning cu hoi in. Chim ka duhmi cu kawl chommi ruah chommi dawtnak kha pakpalawng si cu. Mi va hal chom, mah nun a si lomi, cutin khatin na tuah lai ti hrawnghrang i kawl chom le lih ṭawn chom le a si lomi pi nu le va karlak i langhtermi dawtnak zong khi pakpalawng si. Nun taktak a um lomi cu kha bantuk khan lu tu ah darkeu tuk huah chinnak si. Chim ka duhmi cu dawtnak kan timi cu kha bantuk ṭukṭak men si lo. Rian kan ṭuan kan thaba aya ka thaba tuk ka din ta lai kan ti. Sinain din khawh lomi cu chungkhar i dawtnak si. Chungkhar dawtnak maw i din citcet lai ci. A za tiah ma ngol citcet lai ci. Tu ka chim bantukin rian ṭuan cu din khawh si. Rawl kan ei cun kan paw khim i din khawh si. Chungkhar i dawtnak cu din phung si lo. Din caan hrimhrim ngeihter phung si lo. Cucu nihin ni ah zumtu innchungkhar nih kan i tlaih ding ah ka duh ngaingaimi si. A dongh biknak kan Bible carelmi kha zoh hmanh usih. Kuatkhat Timote dal nga caang riat mi pakhatkhat nih a rualchan kha a zohkhenh hna lo ahcun cun cunak hmanh in biapi deuh a simi cu a innchungkhar a zohkhenh lomi cu zumhnak a hlawmi Pathian a zum lomi hna nak hmanh in a ṭha lo deuhmi a si ti kha zum lotu he an i tluk ti tal si aa rel deuh. Atu cu zum lotu nak hmanh in zumtu hei si ṭung i chungkhar i zohkhenh lo, i dawt lo cu a ṭha lo deuh tiah dawk a ti cu Bible nih. Kha ruat usih. Phungthluk bia dal 20 le dal 7 caang riatnak a inn in a tlaumi pa cu a bu in a tlaumi va bantuk a si. Mah ka belte hin pa ti a telh i nu pawl an i lawm tuk lai. Sinain hlanlio Bible cu nan theih bantukin Judah phung in pa cawisan deuhnak khan pa min hi tam deuh char a si ca si. Nihin ni ah nu zong tampi nan tlau kho, tuan deuh ah ka chim cang kha. Pa lawng kan tlau hlei lo. Vabu in zei ruang dah tahchunh? Vabu rawl a va kawl i a fale ca rawl a rak phormi nih a bu aa pal i thlaiberh amah bu umnak thingkung i palh in a hawile bu cungah a fut si ahcun aa palh lomi a pi kha a ra lai. He an i cu lai i keimah ka bu si keimah ka fale si ti an i cuh lai i he an i cu lai i an i cuknak a bu tlang khan an ṭhu lai i an fale khan thlak hna i tangah an thi. An i cuh hnawhmi an fale kha bu vialte. vialte kha an lamh an cuk dih, an i cuhhnawhmi an fale kha an thi. Cu bantukin nihin ni kan nih zong kan innchungkhar in kan tlau sual si ahcun ṭih a nung taktakmi si. Voi tampi Laimi bia ka uar lomi ka chim hmanh lai. Ai ka, ka ngam lo tuk. Kan inn um cu ka zuam lo tiah len kan hmang. Mah bia khi ka huat taktakmi si ke cu. Mah inn tu ngam lo mi inn tu va ngam deuh. Rawl ei zong ah mah inn nakin meh aa khat cio cio mi zong mi inn ah ka kaa thaw deuh e. Mah bantuk cu ka hmai nan chim sual ahcun khah kan chimh cia hna Zion tipil Khrihfabu. Mah bia cu ka zaw nih hi bia ka chim hnu nan chim sual cun nan cal bo lai. Zei ruang ah dah mah inn nakin mi inn ah na kaa thawt deuh? Na lungput a hmaan lo caah a si. Na khuaruah ning a hmaan lo caah a si. Mah nih khan a hma a nganter chin lengmang i zei dah dah a chuah? Mah nupi nakin mi nupi mithmai pek deuh. Mah nupi le hung ṭin tikah chawnhbiak zong zuam lo i mi nupi le aa chok sawhmi vialte kan hmur ka thiam ning. Pa pawl inn lak kan len tikah kan nupi le caah lakphak ti hrai khat te le changreu pakhat te an anmah cah lo tein kha chun caw ca kan put ei zingka kei puri ka va ei nangmah te kan put te lungtho tein kan put hna maw nemmam. Nungak aa chok sawhmi cu anmah tangka ngei rak rami ko hmanh pa pawl nih tangka kan pek tikah khi khi hna khi keimah nih ka pek piak hna lai. Ei si lo mei? Nungak vial cu kan sin cabuai an ṭhut lo hmanh ah khi ka le ṭhumi cabuai ca hmanh khin kan pek piak hna i keimah nih ka liam piak hna lai kan ti hna i silole kan sin rau le rau le ṭhu ve lo kan ti hna i he kan hei dangh hna. Inn lei i kan nupi le cu he kan ca rian a rak ṭuanmi le re theimi cu puri pakhat te zong hei put ning ti zong ruah lo. Mah cu cun Laimi hi atu ka chim bantukin kan um. Khual kan tlawn tik zongah memiu pan chian cu nuam tuk e, rengkun tri san zung cu nuam tuk e kan ti zungzal um awk ṭha maw? Ṭha hlah. Ramdang ah kan tlawng Australia he US kan va tlawng nai thla thum visa, thla ruk visa a nuam a nuam kan ti zungzal va um awk ṭha maw? A donghnak ahcun kan fuhmi cu kanmah chungkhar te kha si ko. A hnu bik kan hung ṭinnak te cu kan innchungkhar te kha si. Cucaah a inn in a tlaumi pa cu a bu in a tlaumi va bantuk a si a ti caah kan innchungkhar in tlau hlah usih. Kan nupi sinin ṭhen hlah usih. Kan va sinin tlau hlah usih. Cucu tuzan caan ah chungkhar zarh ah thawngṭha chim ka duhmi a si. Kannih zong Noah le innchungkhar, Joshua le a innchungkhar bantukin a ṭha lei khel ah kan chungkhar ning in Bawipa he aa funtommi, aa naihmi si usih law. Ananias le Sapphira te hna pawl, cun Lot nupi te hna pawl, thihnak le ningzahnak a tongmi hna nun kan cawn ve sual nak hnga lo kan innchungkhar ning in pa nih Pathian aa tlaih le nupi le fale nih tlaih ve ding. Fale nih Bawipa Bawipa an ti le nu le pa le kan dihlak in chungkhar ning tein Pathian hi aa tlaih i kan innchungkhar hi nuam tein vanram ngai loin ser cio hna si ti hi tuzan caan ah sawm kan duh hna. Bawipa nih a chimtu a ngaitu kan dihlak ca thluachuah pe ko seh. Thla ka cam ta lai. A lianngan cungnung bik Pathian kan Bawipa, nangmah nih na kan dawt i vawleicung pumpi coronavirus zawtnak ṭhalo a tlung cuahmah i sihmanhsehlaw kannih cu nihin ni ah him tein kan um rih. Zeitluk in dah na kan dawt ti kan hmuh caah kan i lawm. Vawlei pumpi hi zawtnak a teitu ding sii zong an ser cuahmah ti kan theih. Cucaah nangmah nih hi zawtnak hi run thianter hram law Nangmah kan in thangṭhatnak kan biakinn te zong hitihin ṭhing riangriang in um hmanh seh law nang cu biakinn chung lawngah na um lo i kan inn le kan lo tangte le thinglak le ramlak i kan tlun kan kal zongah kan umpitu Pathian na si bantukin tuzaan caan ah hika na pulpit thiang cung hin thawngṭha kan chimmi hi mah le inn le lo tangte le umnak hmun cio in a rak thei ngaitu caah Bawipa nangmah in thluachuahnak kan pek piak hram ko sawh. Cu lengah CE kan fale rianṭuannak cung zongah kan i lawm. Kan hrinmi hna, kan zohkhenhmi hna kan fale an sinain nihin ah thlarau lei ah hnukthlum a kan dinh khotu tiang an rianṭuannak a hun si kan hmuh tikah kan i lawm tuk. Hmailei zongah CE department rianṭuannak ah nang nih thluachuahnak pe chin hram ko sawh hna tiah kan in nawl. Cu lengah Zion Tipil Khrihfabu cu maw Bawipa Pathian kan Hakha khuapi chungah siseh kan Lai miphun Laimi level hmanh ah hin kan zohchomi hna mi hmasa nu le pa Khrihfabu tiah kan timi hna a si bantukin an i ṭhithruaihnak zongah Bawipa nihin ni tiang tluangtlam tein nangmah nih na kalpi hna. Hmailei zongah a rawk a ralmi Khrihfabu an si sualnak hnga lo atu ah te le fa maw Bawipa sangkip le vengkip ah biakinn an kan sak piak i cuti cun maw Bawipa Pathian thlarau lei rianṭuannak ah a thazaang a ṭhawngmi an si bantukin hmailei zong hi Khrihfabu pi hi nang nih thluachuahnak pe chin hram ko sawh tiah kan in nawl. Hi bia vialte a tlamtlin khawhnak lai a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh min seh lunglawm in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen.